Karbiang long pen nong nam ka chethang klong inut ningkemesen abangphu malong timung non ki khibom Chokyola Town Committee Ward Commissioner la pen Ruwesini Production a CEO ki khibom ahin pen paterpi ponsi mate methangarong methang pen Japon linsi phonglangpi ward number trok along thengpia klim ke epon nong nam ka chethang klong asong japo mate inut Methanga khai longri long paraphan kachihon pik abangphu lapen khei lapen thorom plakle pin pen nilip ahawara long chot kalisi nijang Karbiang long lapen Karbiang long angkang along anivangta a junior lo kaike radatum ason akisung ke phodoma phan ke rap ke pajirtun aning ke menaya bangphu alanglita inudlo ahok alangli sai kachoklem aling pen ke long akhi phan thong kep anbak ke Iphan mate poa phan ke arnam aphan jipipo iphan ke methang aphan jipipo lapen iphan ke rat atum kiduk kisung ke phoa phan khidat pen kirap ke pajir dunji aphan si panong pon pusi chini du lason kamatha thek asai ilitum along malong timung along charlie dunang akinang sotna World Environment Day ni methangarong along pen chengponsi thengpia klim ke e ahut kachitong dun atum hemari rong phar arong asar ajit rong phar khoya sing tokbi arong asar biren tokbi pangti kro arong asar anan kro rongkimi tiso arong asar haising tiso sarbura rongpi arong asar Lawrence rongpi longkoi ronghang arong asar longki ronghang lapen kaprek arong asaratum chitong tu labang sohut terem kro arong owe kimia tumaphan football ipum jersey set hemari rongphar arong owe kimia tumaphan cricket bat ball pangti kro arong owe kimia tumaphan carom board lapen sarthi ingti arong owe kimia tumaphan football ipum lapen kachetong dun atum anaphan Chokyola Town Committee Ward Commissioner Malong Timung Arideng pen manpeng kachip ipon ang thek Karbia khai amana peng kedonai Karbia poho pi pajirpon api labangso amai misen pen pejipon Pipotma bulote litum labangso thengpia rong pe se oxygen bendang lok kaprek hadi mithang eli munit tum alli aphan ke iltum aphansi bangso athengpi ke e posi bangso ke e benedi paman baipu arning paman me paman nak ne de dangji pipotma bode so bangso thengpi litum lang pemenangji asini tum pen dapulo rong sar domen kadu ba bisamne bangso thengpi ke pare ing phangunan phan bori po pen muning buson arning nangle 2027 bangso June 5 arning lote bangso thengpin tum pining ke e penangana rongdo setal songbong ben kon dong kere ingine morning ako ilitum nale tum ben ako peklang thlong po rong phara rong along lapusona program na ewan pi ilitum asar malong sar panstam e choro reune athei lap kidamta ninkan an bang la puson program na kipita abelang alang li non uwe ki mi pen ilitum pham na kia pon ke mi pika kam lo pusi ilitum rong sar no pika lang phan kecil pajir lo lapen langsung saya non bangke alang ni itu so milik mana organize abang alang ni malong timung sahab alang ni mana cuba parti lo lima sona taxi rong malong sonsi develop nai ma lapen ke arong sonsi dah sonsi klem pon nai ma alang ni nice bank pamben lo so along bodo ira purpak na sini tumla arong sampai ini saya itu kan masih Chokyola pen Sonjit Kro la pen Koilamati pen Samson inti Karbing long life